Юлдаш радиоға тәқдим итә. Хайырлы кез достар, сана шуырға яратаң, оны тауға міндіргелі ярат дейдер. Автомобилде Mitsubishi-ла ерге яратаң, оны қардан тадартырғала ярат дейбізбір. Әйінді біздің тапшырылды қарыға яратаң, ғазиздің сәркілдәуін тыңларғалы әдір бұл һәм ярат. Құрметті достар, бүгін де біз сізді, яғни тігі өсәу, сәйхатқа сақыра. Әйінді әгәр иһә Ольга Бузованың ижадын яратқан. Бір немәлі эшләмәсен ки, бында өмет юк. Хыйһәгезме безде, хыймәһегезме, хыйкәлмәйбез, бары тик тапшырыды гына башлайбыз. Юлдағын оқып, яна юлға сықтық әлі біз. Әйе. Әйткәндәй, шунда ук хәзергә һарау егеттер 10 ел элек төшкән фотоны хал дигән челленджга һез кушылдыгызмы? Қошылманық көрдік. Мына жол 10 ел әлік алған бұрысында қайтар деген челлендж болға, яқшырақ болады. Билөз, не он тәгәрмәс өрілген хайда етірген? Қайтарам мен неге бұрысыңды, қайтарам. Әм, ғымын егіттер, өсібіз түшкен фото хүретті бұл челленджда қатнаштырға мүмкін, меніңсе. Мәселен, Ғазиз, менің 10 ел элек түшкен фотом. Әйінді Филөз, 10 жылдан соңғы фотом. Безнең челлендж хатта киләсәктә күрһәтә. Без әйткәндәй киләсәктә йөрә алмайбыз, әмма ошо 10 ел булмаганда 10 көн дәвамында булган яңалыкларны барларга әдербез. Иң төп яңылык ол Сибайға бәйле. Әсе томан таралуга сәбәпсе булган карьерды һауда батырга булгандар. Бұл эштең осына сыгу якынса 1 айдан көтелә. Хәлдәр авырайга кала хакимияте кешеләрдә 27 махсус әзерләнгән пунктта күсереп торыладыр. Хатта шундый хәлгә барып итүдә. Димәк, карьерда һауга батыралар. Бұл сұрақтан неме айтып әйтергә мөмкин? Изгілік ішләлі хауға хал, етішірлік ішләләр хауға батыр. Шайтып кіне әйтірге қалады. Балык та белмәт, халык та белмәт. Тексі тіріклен болып қала әлі ол мәселен. Әмі тейден ол хәл ителер. Һәм рәхәтләнеп тын алыр. Ниһаят Сибай халкы дип ышанабыз. Кырым Республика җитәкчесе Сергей Аксенов Сибайдан 500 баланы бушлай санаторийларда кабул итәргә әзерлек белдерде. Ради Хабиров иһә айрылса шуга игътибар юнәлтте. Кырымга юлланасак балалар гадел рәвештә хайланырга тиеш. Сәламәтлегенә ярдәм кирәк булгандар гына бара дип белдерде ул социаль селтәрдә. Хау сәламәт балаларын Кырымга ебәргә теләгән ахыяктарга искәртү булды был. Әйе. Чөнки буга карата интернетта бик күп һораулар күтәрелде. Һәм минеңсә бұл дөрес тә. Хайлап ебәрү. Был осрактан инде халык мәкален кулланырга мөмкин. Булһа эшең Кырым, күрмәс балаң Кырым. Хава бысырак булган сұрақтала, намысын таза булып калырга тиеш дигәнде аңлата бул. Әйе. Бүген рәхәтләнеп башкорт халык авыз тел иҗатын баетабыз. Рәхим итеп алыгыз. Егеттер без үдебез финанс яктан белемле дип әйтә алмыйбыз. Килешәгездер. Финанс булмагас белем дә булмай инде. Ниесе беләгезме? Без бәләкәй сакта әкиятләрдә саманан тыш күп укыганбыз һәм тыңлаганбыз. Үзәк банкы рәисе Сергей Швецов шулай дигән. Оның фикеренчә, рус халык әкиятләрендә ялкау, әтрәгаләм һәм елгылардар гел уңа, ә эш менән булгандар туңа. Ни өчен бензинга хактар арта? Ни өчен? Чөнки нефть татучылар Урал батырды күп укыган. Әйе. Халыкты ак бодаттарда, арсландарда осып тик йөритеп уйлай улар. Шуңа күрә безнең әкиятләр дә уйлап караһаң. Тәһир иткән икән. Безнең тормышка. Егеттер, Рәсәй халкы һуңгы яңгырды кайдан белә? Жо интернеттер инде. Менә без әле телефондардан барлайбыз бит шуны күп. Башкортстан халкы безне тыңлап та белә алар. WhatsApp иң популяр кушымталардан бере Рәсәйдә һәм унда үзгәрештәр кисерелә. Мәсәлән, бер хәбәрде бынан ары 5тән дә артык кешегә ебәреп булмаясак. Ура, егеттер! Бездә бит өлкән агай апайлар да карай. Уларга өндәшергә кирәктер. Ни өчен без әле куандык? Чөнки безгә күпләп төрле хәерле иртә теләктәре, спамдар, рекламалары, бәхет хаттары. Ошо хатты 10 дусыңа ебәрһәң, һиңа
күктән алтын яуса Дөн дигән сыккансы хәбәрдар. бай ясак. Открыткалар, төрле котлау менән видео язмалар. Зинһар өчен үтенеп һорайбыз. Уларны ебәрмәгез. Һәм һезгә улар көлке һәм шаян видео язмалар кебек күренәләр дә, бөтәһенә дә улар көлке булып күренмәй шул. Безгә кызык түгел. Безгә генә түгел, башкаларга да берәүгә дә кызык түгел ул. Ниһаять арынырбыз дип ышанабыз был видеолардан, күрәттәрдән һәм иң мөһиме ялган яңалыктардан. Безне дөрес аңлагыз. Егеттер, WhatsApp-тан ялган хәбәрдар югалһа ла, безнең героебыз интернеттан бер дә югалмай, киресенчә актив языша. Акасандыр бит интернетта түгел, республиканың төп басмаларында уның мәкаләләре сыгайнам. Кеше бундай үзгәрешләргә нисек киләм? Барыһын да Азамат Юлдашбаевтан сорап белербез. Selam. Нишләп бирәгез? Һеҙҙең кеүек кешене эҙләмәйбеҙ. Буран төшөргә килгәнегез булды. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, булығыҙ. Әйдә мине егеттәр остаханаға илтеп куйдылар. Бензинең ялып баһа. Хис һүҙһеҙ, миндә дизель. Бензин Дизель ягылыгы. Дизель ялтырга сөккән миндә дизель. Һәм был машинала дизель ягылыгы хөкүмәттеке бит. Беҙ уйлап ҡараһаң хәҙер, Азамат ағай, һеҙҙең һуңғы юлдарығыҙ буйлап үтеп китеп барабыҙ. Йәғни Һуңғы юл биографиямдың әлегә тиклемге мәлендә һуңғы юл матбуғат йортонан күрәгеҙ миндәй бейек мәғрур йорттан подвалға тиклем. Ҡараһында күрһендәр кемдер ҡайҙалыр үрләй, кемдер ҡайҙалыр төшә. Әммә үҙ теләге менән тәгәрәгәндәр бик кирәк. һәм һеҙ хатта тәгәрәү тип тә баһаламайһығыҙҙыр был аҙымды. Ғөмүмән, Мустайҙың бер һүҙе бар бит әле. Түрҙән төшһәң, гүргә төштөм тимә, унан сыҡҡан адам юҡ әле тип. Шуның һәмәк бөтә нимә шартлы бит. Кемдең ҡайҙа өҫтә Шартлы һәм ваҡытлысы. Кемдең ҡайҙа өҫтә икән, кемдең ҡайҙа аҫта икәнен берәү ҙә белмәй. Бары тик шартлы ҡанундар, йәнәһе кемдер дәрәжәлә, власта, кемдер аҡсалы ҙур йортта, ул юғарыла, кемдер ағас йортта, ауыл ситендә йәшәй икән, ул түбәндә тип. Әгәр дә йыһан күҙлегенән, мәңгелек күҙлегенән ҡарағанда бит, иң төпкө ауылдың урамының иң төпкө ситендә йәшәгән әсәйем, бәлки бүген иң юғары кимәлдә йәшәйҙер. Һеҙ философияға өҫтөнлөк бирә башлайһығыҙ. Мин һәр ваҡыт философ булдым. Һәм ошо урында беҙ телевизор ҡараусыларға һеҙҙе ҡайҙан ҡайҙа тәгәрәүегеҙҙе лә әйтеп үтәйектер. Быға тиклем һеҙ баш мөхәррир инегеҙ. Башҡортостан гәзитенең баш мөхәррире инем. Хәҙер Мосафир ижади берекмәһенең етәксеһе дип әйтәйемме? Һәм оҫтаһы. Оҫтаһы. Кәсепсе һеҙ бизнесмен. Бизнесмен. Кем бизнесмен түгел? Һеҙ дә бизнесмен. Бына һеҙ хәҙер китеп бараһығыҙ. Минең менән бергә ошо тапшырыуҙы яҙып, һәм һеҙ шуның өсөн аҡсалаһығыҙ бит инде. Дәүләт. Эшҡа ҡалаһығыҙ. Эшҡа тимәк, һеҙ хатаһығыҙ үҙегеҙҙең һөнәрегеҙҙе, һәләтегеҙҙе һөйләй белеү һәләтен, йырлай белеү һәләтен. Һәр кем бизнесмен был донъяла. Азамат ағай, был һеҙҙең юғары ғына кимәлдә эшләп йөрөгәндә эш урынын, ғүмән хеҙмәт йүнәлешен үҙгәртеүҙең тәүге тәжрибәһе түгел тип әйтмәксебеҙ. Юҡ. Борон замандан иҫәпләп сығарғанда һеҙ уҡытыусы булып эш башланығыҙ, унан һуң директорға тиклем үрләнегеҙ. Мин Йәнсура башҡорт гимназияһы тураһында һөйләтәм. Шунан һуң журналист һөнәренә эйә булдығыҙ, эшләнегеҙ. Баш мөхәрриргә тиклем күтәрелдегеҙ ҙә кинәт мосафир булып киттегеҙ. Был йүнәлештә, был эштә ниндәй кимәлгә етеп һәм нимә булырға тейеш? Нимә булырға тейеш? Әгәр дә теге әйтәләр бит, әгәр дә Аллаһ Тәғәләне көлдөргәнгә, уға үҙенең пландарын да һөйлә, ниәттәрен дә һөйлә. Белеп булмай, һәр ҡайҙа бер генә нимәне хәҙер асыҡ аңлайым. Уҡытыусы булған саҡта балаларҙан иңше яҙдыраһың. Һин ҙурайғас, үҫкәс, кем булырға теләйһең? Бына мин бөгөн 55 йәшемә еткәс, шул инсаның ахмаҡлы икәнен аңланым. Сөнки 13 йәшлек, 12 йәшлек бала үҙенең үҫкәс кем булырын ул ҡайҙан белһен? Әгәр дә мин 55 йәшлек ир уҙаман, үҙемдең үҫкәс кем булырын да һаман белмәйем. Сөнки бер заманда тыуып үҫеп, Совет Союз заманында, ул ваҡытта тәжрибәгә артыҡ мөмкинлек юҡ ине. Әгәр дә мин бөгөн 70-нче йылда йәшәһәм, мине тунеядец тип, мине үлемгә ебәрҙеләр ине. Әммә ошо юлда юғалып та ҡалырға мөмкин дә. Бигерәк тә минең буынға юғалып ҡалырға мөмкин. Бөтә нимә шартлы. Әгәр дә беҙ бөгөн кемдер медиа пространствонан, медиа нидән
Көйлектен югалды екен де, минутта лентадан югалды екен, кіші югалды деп ойлайды бит енді ебет. Инстаграмда жоқ, ВКонтакте жоқ, телевизордан күрәтмейді, газет ядмайды, оның тұрғанда ол кіші югалды деп. Кіші өзінің еркі менен, өз ғамалі менен, яшап ята, ғайлахы менен, баллары менен, дүния көті. Біз яхалма қимметтер заманда яшайбы дегеттер. Яңарақына бір притча оқыным. Билдері притча енді яңарақ қабаттана қоп сықтым. Теге оқушылар өздерінің остазына барғандар да яшамағына тұрағанда сөйлейдер. Яшамағына тұрағанда сөйлегенде зарланалар. Меңе шул етмей, меңе мына етмей, тегene етмей. Шул вакытта теге остаз аларга кахва тәкъдим итә. Кахва тәкъдим итә дә кахва апсыгып бирә. Мына ди, анда гиллә нимәдә булган? Кахвалар һәр төрле бер шашкага алган, берсенә якка. Кайнар алтынлардан, кайнар көмешләтелгән, кайнар нидән, сын фарфордан, кайнар чыкканда батмусман тәкъдим иткән. Укучылар хайда була башлаганнар. Кеме алтынлардан, кеме көмешләнгән, кеме фарфордан, кеме затлардан. Шуны укыта, менә күрдегезме дигән. Бите тормыштын мәгънәһенең гилләһе нимәле? Һәде иң матурына ябыштыгыз. Асылда бит ул кахваның тәме үзгәрмәй. Тәме яшәдем мәгънәһе, менә яшәү ул шул кахва һәмәк. Һәнә алтын бакалга алдың, көмеш бакалга, гәсәр бакалга алдың, һәнә фарфорга алдың. Аның бит тәме үзгәрмәй. Бөтен бит бөтә медиа нидер ятылык бүген. Социаль сеттер, интернет, телевидение бөтә һәлә яһалма кыйммәттәр тәкъдим итә бөтә һәлә. Дөрес әйтәгез, Азамат агай, әмма ләкин менә һәдәле остаз дип һөйләйһегез. Һәдә күп кенә башкорт блогерларына остаз булырлык тәҗрибәле кеше дип әйтәйек. Ни өчен менә һәдә бәйләнештә, ягъни ВКонтакте селтәрен ташлап, уга кул һелтәп, тик Инстаграмга гына күстәгез. Мөмкинлек итмәдән, чөнки беренчедән бүгенге көндә минең бәйләнештә сайтында 6000-га якын кеше тула. Хәзер фрау тула. Аларда улар йылган икән 6000 кеше, бөтә дөньядан, бөтә Россиядән, Башкортстаннан. Аларга бит ни кирәк? Мәгълүмат кирәк. Инстаграм миңа кирәк. Инстаграмда селфишләрен алдында куйдым. Бизнес яһәттән Инстаграм яһәтәрәк эшләй. Әлеге мәлдә нинди сынаяктан сәйсәгез? 250 һумлык. Алтын сынаяктан сәйсәргә теләр инеген. Һезнең был дәрәҗәгә артырасакмы? Юк. Үзебезгә. Юк. Баһагы. Юк, мен бүгенге көнгә Аллага шөкер ниндәйдер кешеләргә мамхандырган затлы әйберләрдән бер нимәм дә юк. Машинам юк. Дачам юк. Калган читтә өем юк. Затлы иһаздарым юк. Затлы, нимәм бар. Бер генә затлы әйберем бар, смартфон. Һез касандыр үзегезнең китаптарыгызда иң зур байлыгым тиенегез. Хәзер был караш үзгәрдеме? Без алтын турында уйлап барабыз. Шуңа күрә менә шул нидән исендә минең инструментларым бар. Араганда шул тиклем кыйммәтле инструмент бар. Автографлы китаптар бар. Үткән атналар миңа 2 бүләк иттеләр. Берен хатып алдым. 4 киндер сюрприз алмаштырып комод борынгы. 50 еллардагы. Шуны Инстаграмга сториска алгайным. Төндә бер гыда каялган бер шундай комод бар. Кирәкмәйме дип. Үткән атналар шуны барып алдым. Беләгем улым килеп аркамдан һейеп куйды. Ата һин үзеңне кылган аны ситтән күрәһең ди. Күндән сын яһаудар яһау, ул башлыса иҗади эшме, әллә механик эшме? Иҗади эш. Ничек карайсың? Әгәр дә һин акча эшләү мөмкинлеге дип карасаң икән, ул гадәти эш. Мин яна тагы интернет турында күз кулгаткым килә. Һәдә интернетта иң бедергәне нимә? Шул интернетка бәйле булуым. Бәйлелек. Бәйлелек. Чөнки мин үзем дә хезмәттән алдың телефонда кулыңа. Караның, кемдер һиңа лайк куйган икән, аны карайың, кем икән ул. Шуны уйлап караганда, аның диварында күреп калаһың яңалык. Шунда баттың, икенче аккаунт кыйнап киттең. Һәм ана шул бәйлелек. Адашу. Башкаларның ниндәйдер мәгълүматлары бирмәйме? Яңарак кына бер челлендж булды. 10 ел элек төшергән фото. Юк, мен бит күптән анда челлендждан нимәдән азатмын. Һәм катнашмадыгыз димәк. 10 ел элек төшергән фотоны алмадыгыз. Юк, Алда куйынманыгыз. Хугындым. Тик бер генә мен искәртеп китергә анытканмын. Хәйр ултыра бетәлә белә, һөйлә. Минем өчен вакыт юк икән. Мин туган көнемдә үткәрмәйм, яңа ел каршыламайм, иске язмаларда карамайм, видео язма. Үзем таңда гомумән караганым юк, бер касанда телевидениелар, радиолар тыңламайм, үзем сыгышаган, гәҗәткә бастырганда укымайм, иске фотоларда карап утырмайм. Минем өчен вакыт юк. Димәк, әле безнең телевизор караучылар был тапшыруды карап утырганда, һез кайдалыр ул гына түгел. Мин өйдә сакта минең катнашкан тапшыруларда карарга, тыңларга тыйыла минең гаилә әгъзаларына.
Мой телевизор бар инде. Телевизор бар, утыра. Мотлақтан. Әмма һеҙҙең йөҙөгөҙ күренһә, ул шунда уҡ күнә. Әйе. Бүгін менде эш башҡарған икән бит. Башҡарҙым да артабан кит. Әгәр дә һин бер эште иртәгә шуны эшләйем, яума кисә эшләнем. Егеттәр, ваҡыт булай тығыҙ. Беләһегеҙ, мин башта нисә проект йөрөй. Беҙ ҙә һеҙгә һорауҙар бирергә өлгөрөргә теләйбеҙ. Сөнки әйтеп китеүегеҙсә беҙҙең һанауыбыҙ бар. Ул интеллектуаль булыуы ихтимал, әллә ни интеллектуаль булмауы ихтимал. Башығыҙға килгән яуаптарҙы ғына шунда уҡ яңғыратып ултырырға кәрәк. Беҙ һеҙгә һорауҙар бирәбеҙ. Ул һорауға 5 секунд эсендә яуап ҡайтарырға кәрәк. Б хәрефенә башланган 3 ашшылды атырга кәрәк һеҙгә. Биш бармак, бәлеш, бәрәмеш. Бына бүгенге башҡорт эстрадаһында иң популяр 3 йыр. 1, Эш йыр. 2, 3, 4. Бүгенге популяр. Юҡ. Дөрөс әйтәһегеҙ, юҡ. Тағы ла бер һорау, Азамат ағай. Янсыҡ эсенә һалына торған 3 әйбер. 1, Аҡса, 2, дары, 3, тәмәке. 4, 5. Һәм хәҙер инде иң мөһим һорау. Беҙ һеҙҙе тауға үрмәләргә яратҡанығыҙҙы беләбеҙ. Тауға менгәндә әйтелгән 3 һүҙ булған. иң йыш әйтелгән 3 һүҙ. Тауға сығып киткәндә мин ҡатыныма әйтәм. Беләм, тием, тауға менгәндә арырымды ла беләм, хәлдән тайырымды ла беләм, йонсырымды ла беләм. Но барам, тием, тауға менгәндән түштә ҡара футболка аппак була тоҙҙан. Әммә тауҙың үренә менеп киткәндән һуң шунда торған хис тәьҫораттар, хис-тойғоларҙы бер нимә лә алмаштыра алмай. Сөнки һәр бер көн ниндәйҙер ғәмәлдә челлендж үҙеңә. Һәр ваҡыт үҙеңә саҡырыу ташлайым. Мына мосафир минең сираттағы челлендж. Иртәнсәк йоҡонан тороп йүгерергә сығыу ул челлендж. Һәр бер нимә челлендж. Һәр бер үҙеңдә үҙең. Еңә аламмы, юҡмы үҙемде. Донъяны әйтәләр бит, донъяны яулай алаһың, проблема юҡ. Иң мөһиме йоҡоң менән ялҡаулығыңды еңә тиҙәр. Азамат ағай, бына әле беҙҙең машинаны, әйме? Һеҙ эшләгән ниндәй әйберҙәр менән бидәргә була? Торпеданы панелде бидәргә була, рычагтарҙы бидәргә була, подлокотник, сиденьелар бидәргә була. Хатта шул. Иң мөһиме һатҡыс ҡуйырға буламы бер күндән? Юҡ, күндән һатҡыс сыҡмай. Сөнки күндең еҫе шул тиген хуш еҫе, һатытып булмай беренсестә күндән. Хәҙер тимәк беҙ үҙебеҙ эшләп ҡарарбыҙ, үҙ ҡулдарыбыҙ менән. Рөхсәт итһәгеҙ. Әйе. Һеҙ эшләгән әйберҙәр тотоп ҡарарбыҙ. Сарыфларлыҡ артыҡ күнегеҙ булһа. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ ниһайәт Азамат Юлдашбаевтың Мосафир ижади берекмәһендә һәм әлеге мәлдә хайран ҡалып ултырабыҙ. Һүҙһеҙ ҡалдыҡ тиһәк тә була. Егеттәр ана шуны ултырғанға үҙегеҙ шаһит. Сөнки бында ысын мәғәнәһендә сын яһауҙар ояһы. Беҙ был урынды оҫтахана дип белһәк, баҡһаҡ, бында лаборатория икән тулыһынса. Күндән башҡа шул уҡ ювелир ҡушылды, шул уҡ блазер, графика һәм башҡалар. Тәҙә оҫтахана дип күн менән генә бәйле, артабан әлбиттә киңәйәсәк, сөнки талап бар. Ҡасандыр беҙ күндә һатып алһаҡ, ептә һатып алһаҡ, фурнитура һатып алһаҡ, хәҙер бөгөн бөтәһен дә үҙебеҙ етештерәбеҙ, сөнки беренсенән сифат йәһәтенән затлы әйбер табып булмай. Әммә шулай да һеҙҙең оҫтаханала иң күп эшләнгән әйбер? Күн әйберҙәр. Шуға күрә беҙҙең шундай һорау килеп тыуҙы, ни өсөн тап күн? Беренсенән, бәләкәй саҡтан миңә күн оҡшай ине. Дизайнер булып, мин бәләкәй саҡтан ҡыҙыҡһындым. Затлы күн курткалар, күн ҡайыштар, күн портфелдәр ҡыҙыҡһындыра ине, бигерәк тә боронғолар. Шул уҡ ваҡытта бар шундай термин тактильное ощущение тип. Тотоп ҡарағанда күндең бөтөнләй икенсе нейҙәр тойғолар. Икенсенән, күндең хеҙмәт итеү ваҡыты, мына ошо әйбергә әйтәйек, теге бөткәндән һуң мин бер 20 йыл гарантия бирә алам. Кемдер ғүмер буйына гарантия бирә. Ғүмер буйына гарантия бирә алмайым, сөнки беренсенән ғүмер буйына кемдең ғүмере буйына иҫәпләргә? Минеке менәнме, клиенттың ғүмере менәнме, әллә әйберҙең ғүмере менәнме? Шуға күрә, өсөнсөнән, бындай нескәрәк нимәлә беҙҙе бер кем дә күсерә алмай. Подделка булмаясаҡ. Сөнки беҙ үҙебеҙ бер тапҡыр эшләгән әйберҙе икенсегә ҡабатлай алмайбыҙ. Әле бына һеҙ эшләгән әйбер нимә буласаҡ һәм уның хаҡы күпме буласаҡ? Был портманы Сәйәхәтселәр өсөн. Сәйәхәтселәр өсөн, юлдағылар өсөн, өйҙә ятмағандар өсөн портманы тревелер хаҡы 3200-дән башлана. Күнде ҡайҙан алаһығыҙ? Итальянан.
Бүтә төрле күнде. Кайдан гына нинди генә күн алып караманык, бүтән дә тотып карадым. Барыбер дөньяда танылган билдәле күн Италия күне. Чөнки аларның традициялары мәктәп хакланып калган. Һәм Азамат агай хәтта алай айтып куйдыгыз быга тиклем. Һезнең өчен күндән әйберләр итештерү ул кәсеп кенә түгел, тагыла тормыш тәртибе һәм ниндидер хатта фәлсәфәви тәгълимат. Тәгълимат. Менә һуңгы 2 елда мин шул тиклем күн белән булышларның исәбен артканын күрәм. Кәсеп итеп карашлар күп. Әмма кимдер философия итеп карый, фәлсәфәви тәгълимат итеп карый, һәм аны кем үзенең яшәү рәвеше итеп карый, әлбәттә алар яшәячәк. Кемерге килгәндә, монда Италия, Испания, Япония, Франция, Америка Кушма Штаттары, бөтен дөнья монда йыелган. Әмма иң мөһиме шунда хавыттан эчендәге әйберләр, чөнки һәрбер күнсе ул ниндидер кимәлдә алхимик үзенең формулаһын табырга теләй, күнде эшкәртү буенча менә булар үзенең эшләгән әйберләр, уларның төп нигезендә әлбәттә балавыз, киндер мае. Күнгә осталар есте үзләре махсус өстәй дигән фараз ишеткән дөресме? Юктыр ул, юктыр. Нимә менән бутайдар, теге прессованный күн менән бутайдар. Мин профессиональ күнче буларак та кайбер әйбердән бу ысын күн бит правилар шикләнеп куям, чөнки һәрбер әйбердән асылын белерсең, мин күннең артын күргә тиешмен. Әлеге дә сынапта өйрәтеп карагыз, аңлап. Буларның ите бар менә булары. Бар. Менә буларның ите бар. Менә булар Италия, менә булар Россия. Ите әйткәндә әлләни хуш исәтеп бетереп түгел. Монда кайындар исе. Италиялар нимә? Пицца. Бу тимердән дә үдибез. Үдибез, хәзер булар затлы милли Билбауга әверләргә тиештер, Алла бирһә. Тарихи реконструкторлар өчен. Әйдә менә нидә турында сөйләшеп алайык. Күндәр турында. Әйдә. Һәрбер нидән үзенең байлыгы, киләте һәм менә монда күндәр иң артта тәртип буенча Россия күнәгә монда хром әйтәләр бит менә кайсы инструментлар иң кыйммәтле дип. Шунда күнстәдән ябы бер иң кыйммәтле инструмент onun кол бармактары. Азамат күнде тиккәндә әнә менән генә җимәгә нимә менән? Әнә менән дә без менән дә тишмәйдер. Аның өчен махсус инструментлар. Монда бөтен дөнья йыелган, Кытайдан, Япониянан, Франция диклеп алынган инструменттар. Менә шулар махсус инструменттар. Махсус беҙҙәр. Аларында куяһында. Берәмне утырмайын. Берәмне утырмайын. Шәп киттең шуны тишеп артыбан. Һәм белгән килһә хөрмәтле тамашачылар, бuna ошо тишектәр буйлап тегәү епте өҙмәйенсә дәвам итә. Ягъни бер сумканы тегәү өчен мәсәлән бер еп кулланыла. Бер ердә дә өҙөлмәй. Һәм тегәү системаһы үзенчәлекле. Берсе күндәр атырга кирәк. Икенчедән ахмак булырга кирәк. Нинди генә эшкә тотынһаң да, шул максатыңа, шул юнәлештә дөрес бара икән, хыялыңа хыянат итмәенсә, бер вакытка килеп сыгасың. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген бик үзенчәлекле экс-укытучы, директор, журналист, баш мөхәррир, язучы, журналист бүгенге көндә мусафир Азамат Юлдашбаевта кунакта булдык. Әгәр дә уның ысынлап та үзенчәлеген билдәләргә, үз күзләрегез белән күрергә теләһәгез, рәхим итегез, товар һатып алыгыз, кунакка килегез, уның яңа иҗаты менән танышыгыз. Үкенмәйсәкегез. Без сынапта монда илһамландык, канатландык, күп нәмәгә өйрәндек. Күнде яраттык. Рәхмәт сезгә. Күндергән өчен безне. Рәми Гарипов заманында язгансы, һәрбер кеше үз эшенең шагыйре булһын. Ә без бүген өстәп әйтәбез тагыла, һәрбер кеше һәм һез дә үз эшегезнең күнсеһе булыгыз. Рәхмәт сезгә. Язмышыгызда күнмәһәгез, күнегез язмышка әйләнер. Һәм иң мөһиме, һәркемнең хыялы бар. Антыгыз хыялга табан. Без дә күрергә күнегеп тә беткәнһегездер. Шуңа күрә киләһә асрашырга тиклем бүгенгә хабарлашабыз. Хушыгыз. What?